ndizoona chemwali chinthu chimene anthu ambiri sanachizindikire, chimene lerolo akadalola kuti akachizindikire, chikadathandiza kuti akhale wozindikira kuti Mulungu wakomera mtima kutulutsako ena m'maenje ozama akumdima nkumadzanena poona kapena poyera. Mukudziwa kuti dziko pali kusiyana kwakukulu pakati pa uneneri umene umabwera ndi maprofeti amene akungoyenda ku dziko ndi uneneri wa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndizosiyana kwambiri, pali kusiyana. Ambiri mwa aneneri amene amagwiritsa ntchito mzimu wakhala ino akhala kumauza anthu zinthu pogwiritsa ntchito kala inoyo komanso kugwiritsa ntchito LCD. Satana wakhala ali pa ubwenzi ndi atumiki ochuluka ku dziko lapansi mudzinanso lina la uneneri kumene mudzina la uprofeti kapena prophetess. Ku dziko lomweli anthu ochimwa akhala kunamiza anthu mudzina la Yesu nkumanena kuti akunenera ndiwona zakuti chaka chakuti kudzachitika zakuti koma akumazitenga pa LCD pompa. Vanthu amanga matchalichi, vanthu akuza malire wawo, dziko lapansi linagwedera. Ambiri anatenga mamembala mzipembezo zathu zomwe phatikiza chipembezo changa cha Seventh Day Adventist. Anthu anagumukira ku maprofeti kukamva kuti Mulungu walankhula, koma anthu aja akumayitenga nkhani pa LCD. Ndakhala ndikufotokoza kunena kuti LCD si atero Yehova ayi, koma ukalowa mchinyengo umanena kuti atero Yehova, koma ukumaona pa LCD. Ine ndabwera ndikunena kuti LCD ikuti, si mzimu wa Mulungu akuti, koma LCD ikuti. Sakumvabe munthu anazolowera kunamizidwa. Ndikadakhala wachinyengo LCD yomweyi nkanabwera nayo kudzanena kuti akutero Yehova ndikumakhala accurate. Muone kuchokera January nditayimirira kusongani kunena zimene zichitike mkati mwa chaka chimenechi cha 2022. Panopa mukawerengera mupeza kuti zinthu pafupifupi 6 zikulu zonse zimene ndinanena zikuchitika. Kodi ndikadakhala kuti ine ndayima mudzina lakuti akutero Yehova, anthu simukanabwera kwa ine kunena kuti uyu ndiye mneneri wa Mulungu akutiuza zoona ndizochitika. Koma ine numanena poyera kuti ayi sikuti wanditumani Mulungu. Iyayi nunena nkhani ya LCD sikuti akutero ni Yehova. Wandituma Mulungu kuti ndikhale mwana wa Mulungu onena chilungamo. Ndiye chilungamocho ndichoma kuuzani kuti kuli LCD kunjaku imene alaliki, aneneri, maprofeti amayigwiritsa ntchito ku dziko lapansi. Zakusintha kwa makobiri akudandaula munthuyu zinafunika tuziyende m'magulu amve. Sinnanene zakuchitika seize kwa maakaunti, sinnanene kuti UFO 5 moba komanso ma aliens amene amagwiriza ma satellite mwamba akuchita demand pafupifupi 75% ya human sacrifice. Achaini ache ama satellite, achaini ache ama free to air akufunika kuti apereke ndalama imeneyo, apereke ma human sacrifice iwo kuti zinthu zikhale chimozimozi. Pamene bwazimitsa ma satellite akazazimisa ndi kutembenuza ma account azachitidwa sizi nkungoyamba kokha uku. Wanthu tisamale kwambiri. Ampamba Airtel Money ndakhala ndikuchenjeza, tsiku lina munthu adzadzuka mmawa opanda chilichonse mumakadina kuma akaunti kumakapeza 00. Chifukwa chani? We are approaching sopano posachedwa pompa tikulowa pa chimake penipeni pa new world order imene akuitcha kuti change imeneyo akusintha ma satellite, akusintha ma code number, akusintha chilichonse pogwedeza zimenezo mogwirizana ndi UFO, aliens komanso 5 moba. Akangosintha zimenezo mwamba tsiku lina munthu
adzadzuka opanda chilichonse kuphatikiza namakani nomwe. Muzaziona zimenezo zikuchitika zinthu ku dziko. Satana dziko lamalilamulira ngati lache, samapange makani. Satana amalamulira ngati lache. Ana a Mulungu mdziko lino timakhalira mapemphero, tikukhalira kulimba pamaso pa Yehova. Dziko lenileni limene munthu akasangalala likubwera ufumu wa dziko lapansi ukadzatha. Mulungu akazayika dziko lina, Yerusalemu ameneyo ndi mmene munthu akasangalale, ndiye kukakhale kwathu kwa ife amene tikalowe mmenemo titachita bwino. Koma dziko ili ndi lokhalira makani, lokhalira kulimba. Mwini wake Satana akuyesa kuchita switch off, switch on, switch off, switch on, kulitembenuza dziko dodolido mmene angafunire. Makani likamapanga tidzidziwa kuti ngakhale Yesu ataponda dziko lapansi anamutcha amene mkulu wa dziko lino lapansi. Sadamuuze kuti ndikupasa chilichonse atakwera pa phiri. Matthew chapter number 4 ali ndi ulamuliro ku dziko limeneli, akubweresa ma disaster, akubweresa mafuladi, akubweresa kuzima kwa magesi, akubweresa nyengo. Lero ndikutentha mwakuonaku kukuchitika ku London. Nyengo tinanena ija kuti kudzatentha moposera muyezo, kuzazizira koposera muyezo. Lero nyumba zikuyaka zokha mu Peters, I'm talking ku London, nyumba zikuyaka zokha ndi kutentha. Sitina fotokoze January, sitina fotokoze posachedwa pompa kuti koma kukubwera Oktoba. Tisamale kwambiri. Now zimene zijatu ndi mafotokoza zija zikadakhala kuti ndango zinena ngati mneneri atero Yehova. I see change, I see chakuti kumanamizani ndi zizungu wanthu mutadzadza kumeneko. Koma ine nikuwuzira ntunipoyera kuti iyayi mwambamu muli ma satellite a Satana ndi amene amanena zimene ati azichita poyendesa dziko lapansi, zopanikiza ndi zopereka mtendere. Kukuwuzani